Geçmişten günümüze unutulmayan mısralar 5. Arapçadan Türkçe'ye ve Kürtçe'ye tercüme Abdülaziz Hatip. فإخوان الفتى في الأمر زين وأركان إذا نزل البلاء. Kişinin dostları bela geldiğinde ve zor zamanlarda süs ve destektirler. دوستên mirovî di hatina belayê û tengosiyê de hazirî û piştgirêk e. وكنت إذا صحبت رجال قوم صحبتهم وشيمتي الوفاء. Ben bir topluluğun mensuplarıyla arkadaşlık edersem en belirgin özelliğim vefa olacaktır. Eğer ez bi hinara hevaletiye bikim, ez bi vefa hevaletiya wa bikim. فأحسن حين يحسن محسنوهم وأجتنب الإساءة إن أساءوا. İyileri bana iyilik ettiğinde ben de iyilik eder, kötülük yapan olursa ben kötülükten uzak dururum. Qancen ve qanciye lemen bikin, ez jiye qanciye levan bikim. Yeki ne qanciye bika jî, ez dîsa jî xwe ji neqanciye vedim. بلوت رجالا بعده في إخائهم فما ازددت إلا رغبة في إخائه. Ondan sonra bazı kimselerin dostluklarını denedim. Bu ancak onun dostluğuna özlemimi artırdı. Ew kes yekî weliya piştî wî jî min dûstîtiya hinekan kir. Lê vê berê min li bal dûstîtiya wî va zêdetir kir. خليل إذا ما جئت أبغيه عرفه رجعت بما أبغي ووجهي بمائه. Dost odur ki yanına gelip iyiliğini istediğimde hem istediğimi elde ederim hem de yüz suyumu dökmek zorunda kalmam. Dost eveku dema ez hatime û min daxwaziya qanciye jêkiriye hem digihîm viyana xwe û hem jî آواروی خواجی ناریجم. وذو الكرم الكريم تراه سهلا طليق الوجه ليس به التواء. Asil ve iyi adam odur ki onu yumuşak huylu, güler yüzlü görürsün. Öyle eğri büyürlüğü de bulunmaz. Mera asilu qanç eve ye nerm ahlaqu rubeşaş be u خوی وین سرو و بنواجی تنبن. كم صاحب عاديت في صاحب فتصالح وبقيت في الأعداء. Nice dostlar var ki dostu için kendisiyle arayı bozmuşum. Sonra da onlar yeniden dost olup ben düşman kalmışım. Yani dostların arasına girmemek lazım. gelek دوست هنکو سبب دوست وی من دجمنیا وی کریا بشرا او لحف هاتنه و از مام دجمن لازمه مروف نکوه نوبرا دوستان ده مروف بیجه او ین هونو ی خریب امن تقع الطير حيث ينتثر الحب وتغشى منازل الكرماء. Kuşlar tanelerin saçıldığı yere konarlar. İyi kimselerin çevresi dolup taşar. Zatlı kudebe tayrek livira detinen. Deru duren mroven camer her tjiye. وإذا خفيت عن الغبي فعاذر أن لا تراني muklata amyain. Saf ve cahil kimse beni fark edemiyorsa mazurdur. Körün görememesi normaldir. Kese cahilu hişsivek min fark neke az liqusuravi nanerim. Neditina kese kur ne ataba. ترقب جزى الحسنى إذا كنت محسنا ولا تخش من سوء إذا أمت لم تسي. İyilik sever biriysen en güzel mükafat seni bekliyor. Kötülük yapmıyorsan kötülükten korkma.
هەگەر تو نه کەسێکی ئەگەر تو کەسێکی خێرخواز بی خەلاتە هەری مەزن لە بەندۆتەیە